Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó añárar Rohingya zati bái boin, gom asó né? Ói, yián to kotá clear ói dilam, fua, student fua buli hoór. Toi student hoilé eskuliya fuain eri. Toi eskuliya fuain hoóde mastor ókkolor fise fise táke de, elómdar ókkolor fise fise táke de. Rohingyare hámicalla hoi, hámica hoi de ki, elómdar hoóde íba tuáñr añár no, pablikor no. Elómdar elómdarolla duñribo de. Elómdare elómdarolla ham goribo de. Rohingyare hámica hotá ín hoi. Yar sobut faiyó né soó. Fua ite ki hoór fúno. Fura Rohingyare hoitám saidde, edún behudur matá mata no fore fán. Kemor mazé zeto dhoilla YouTuber asé, kemor zeto dhoilla elómdar ókkol asé, ítara TikTok ot óite, Instagram ot óite, YouTube ot óite, Facebook ot óite, dhoilla bodhoilla video ókkol lama. Ín onora ín no saiyó, ínor mazé like share no goijjó. Faille delete gori felaiba. Ene social media hoóde íbar mazé hono group ot, hono group ot, hono group ot tulto noiddo. Ze tuille tare nelai do. Sobut faiyó to tuáñra ya. Rohingyare hámicalla hoi de ki, ó Rohingya zati pablik ókkol, tuáñra elómdarottún fira táko. Deikkó né? E sobut faiyó né? Elómdare elómdarore dhaki nigiyé de. Ó ite hoódde fúno né? Añí uggúa student. Añí hoódde fúno né? Bangladecor mazé ziba meeting goijjé, nam no loir hone goijjé, buijjó né? Eçe giyé de hon elómdar gín. Ó begairot Rohingya ókkol, hotá ekká dóro uwá uwá añáttun. Añára zeto begairot boni giyé goi, zete laitta aibó hámicalla hoi. Etolla Rohingyare hoiyúm de. Kemor ze hono YouTuber, ze hono kiyór, TikTok lot faiyó, Facebook lot faiyó, YouTube lot faiyó, faille report maro, óine? Ar social media no ainno. Inore no saiyó, zorurot no. Mumikká foijjé delete gori felo. Ar group ot aní zodi tulot dóile bái, ibare fuare muare remove goro. Kemor elómdar hoóde inore eçe social media táito noiddo. Bos tara tara elómdare group bandok goi. Buijjó né? Elómdar ókkole group bani tara salaile salok goi, no salaile no salok goi. Ín de hono añárar loi baza no fore. Kintu Rohingyar pablikor ziba social media asé, ibar mazé kemot zin elómdar ókkol asé, inor hono jinis, hono jinis social media tulto no diba. Ze tuille tare fuare muare group ot lamai do. Iba dibo óibo goi. Iba dibo óibo goi. Buijjó né bái, enol in hámica hoi. E elómdar ine honodin e pablikolla ham no goribo. Kemot asé de in, ki bura, ki juan, ki hoicca, ki nojuan. Ine koumolla honodin ham no goribo. Bas zar zar fucá tete hamar de. Mane, te tarare kiyólla añárattú fucá hamai diya foredde bái? Kiyólla tarar YouTube ókkol saá foredde? Kiyólla tarar TikTok ókkol añárattú saá foredde? Beggúnore fut maro. Kemor mazé ze duggún fuain de, hé, YouTube banar, video banar, uikká banar, ikká banar. Beggúnore fut maro. Louma loun social media mazé uthto no diba. Ze tule tare fuare muare lamai bair gori do. Zodi yar no goró de óile aró beci zulumor cikar óiyum. Ek kinit sára buaite saiya. Hé, zar hái tar aiddo no mane de, zar decót táikke, aziya tarar izzot loi félar. Ki hoódde? Mahbub Alom inaror bisar sai yián hoódde, ó begairotor fua begairot, yián tar bafor dinna dec no. Hé, fura Rohingyar torfóttu hoódde niki? Mahbub Alom inar hoódde íba fura Rohingyar de. Fura hon uçain. E fua tui honle? Hé? Mahbub Alom Minare e koumolla, e Rohingyalla de ham goijje, tor bafdada yó dana gore, begairotor fua begairot. Aziya Mahbub Alom Minarolla bisar dodde. Mahbub Alom Minar hoóde íba fura Rohingyar uggúa saradar. Ó zar no tui? Suddir biyar dohor fuain ol, hé? Aijja duniyait aiccó de hodin óiye uçain. Turar gal guna no, no, Rohingya honi mikká no añára de. Doriyattú, halottún, ferattún, fuñrottún feñçai feñçai aré jonada foraiyé de íba honna, íba Mahbub Alom Minar. Tau tui no foros to uçá. E, tui tulli ni na, natanzar fua natanza. Señçor matá fom fom fuain uçain, hé? Halla kes goittó hoódde, hé? Halla Rohingya nai hoódde. Mahbub Alom Minar hoódde íballa fura Rohingya asé. Biyaddofor fuain ol. Hé, zar hái tar aiddo no mane hoódde suddir háram kur ókkol. Fura biyaddof ókkolor duara, tuáñra biyaddof kini kini fuain inor duara ya, koum in aró duk faiba, zodi sómole no zano dóile, social mediar bái ain. Hé? Ek kinit sára fuaite. Ki hoódde añára fura Rohingya bóle. E, eçá. Hoódde hár decót táko, hoódde hár decót, háramkúror fua háramkúr. Hé, bidiyo lamai añáre de asé, Mahbub Alom Minaralla de asé, kes goródde. Beháiya maincór nosol ól. Honó Ruáingaye social midiyar mazé, Bangladecór mazé ziín elómdar fuain asé, iínor YouTubeor link, Facebookor link, TikTokor link, ze honó uggúa báiye tulat dóile ibáre fúañre fúañre remot gorí de. Fúañre fúañre remot gorí de. E biyadob ókkololla bóli fura Ruáinga duk faibó. Aijja só, hé? Hoódde, háidde tarár decót, tákidde tarár decót, zaga diyé de tará. Aijja tarálla kes goríbolla hoiró. Hé, kiní sára fua uçá, aijja hodin óiye duniyait mazé aiccó de, ei biyadobor fua biyadob. Hé? Kiyór elómdar kólot dúra foriyar háñce háñce kutta dúra bang, zuri zuri aré kutta guzora bang guzoródde, hár decót guzoródde. Ei fua, hár decór mazé guzoródde tui. Tor decót za, tor bafor dinna decót zai guzor goi. Eçé táikko dúra ar zonor háñcor mazé kutta guzora bang kiyólla guzoródde. Tuáñralla bóli fura Ruáinga duk fai no faribó. Tuáñralla bóli fura Ruáinga duk fadde, endilla biyadob, biyadob ókkololla bóli tuáñrar dóilla. Hé? Aijja uçá hotá beci bura óibo. Hodin óiye duniyar mazé aiccó de. Hé? Uddir háramkúr ókkol, biyadob ókkol, fonná for Arkanor zobinor mazé ziín elóm goijjós. Tuáñra ya huzur nojuwan uçódde. Tuáñrar dóil biyadob, tuáñrar dóil biyakkol ar asé né? Hé? Aijja tuáñrattún zodi akol tákito, giyan tákito, buzí faitta. Arkanor zobinottú Ruáingare Moge nalai no faittó biyakkolor fuain ól. Ei biyakkol. Ei kiní sára fua, tui Mahbub Alom Minaralla bóli aré kes goittí. Tor maar nagoror decót zaiyaré gor goi. Hár decót zaiyaré hálla kes goittó hoódde. Mahbub Alom Minar hoóde íballa fura Ruáinga asé. Ói faros? Uddir biyadobor fuain ól, elómdaror nam di di de asé, koumoré hótom goilla tuáñra. Tuáñra raijja azzú no more. Eçé fura Ruáingar nam kiyólla loiyódde? Fura Ruáingar nam kiyólla loiyódde hoóidde? Tui bidiyo bana, tor gá tui hoó, tui eçé Ruáingare baza no dis. Mahbub Alom Minare de modot tin goijjé Ruáingalla. Tor baf dada yó de gorí no fare uçá. Suddir biyadob háramkúr hottún. Ken Minare, Mahbub Alom Minar báiyolla kes goittí? Hé? Suddir natanzar fuain ól. Bái, eén Bangladecór ze honó YouTubeor link, ze honó Facebookor link, ze honó Instagramor link, ze honó link zodi lot fot dóile fua, ze honó kiyé tuille dóile fúañre fúañre nalai do. Kemor elómdar hoóde íbare e Ruáingar social midiyar mazé no rakíba honíke. Rakót dóile kualor duk no furaibó. Dekó na, aijja kiní sára fuaiya Mahbub Alom Minarolla kes goríbo hoódde. Har zobinot tái, har zobinot háiyar hoóde biyadobor fua biyadob. Uddir háramkúror nosol ól. Étolla hoóir bái, en fura Ruáingare. Ze dintún foijjontún Bangladecór mazé ze dún elómdar fuain ókkol asé, beggínoré nalai de. Beggínoré ekzon no táibar nalai de. Mukabela añára loi goró, tuáñra.